kaosta dahme luhwe. Board kan me luhwe, iangahki mwo kan. Me kan mie se me kak duka. Men kan mie. Mwo kawadahn ni mwo. Pahn nda. Okay. Dahme luhwe. Iangahki me kan. Bye bye studio.